Behave. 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 Ganun. O, bisa. Nakaupo ka na rin. Tapos di 4. Yan. Pakita mo, di 4. Yan. Boss. Boss. Ganyan, boss. Teka mo na, boss. Bibidyo ni Bibi. O, kita mo sumugat, o. Ayan. Naku. Oh, malalim. Tingnan mo, sakit, o. Save na! Bibi. Ganun mo. Kakatakot. Wow, malalim. Naku. Black and white. Ayan. Oo, sakit. Malalim. Aray. Aray. White na white yung isa. Black na black yung isa. Tingnan mo, malalim. Black na black yun. Ano yan? Oh, aray. O, hipo mo dali, aray. O, yan o, laki. Excuse me, may extra. Ay, papansin na. Paano yan? Gamutin mo. O, kiss mo. Dadaling yan. O, kiss mo. Dali, kiss. Kiss mo para magaling. O, kiss mo. Ito, kiss mo ito. Kaya nga, kiss. Kaya talaga pagkakulang sa pansin. Kiss mo. Papaka-autistic na lang eh. Kiss mo. Boobs. Kiss mo. Boobs. Kiss mo. Aray, dugo. Ayan, daming dugo. Aray. Ah. Saray mo na. Hmm.